Sopite ho, muntina um jouse ka nam mite ho, nilhah seh a ka YouTube ve jing ho, nabonchauvin jan pha. Ka kipah in, tuni nikho hin neokhat kipa thu kahin sei nom in na. Keima hi imacha hilou pen hijongleng, hitia bol thei sunsun a YouTube ho kahin run ji ahin. Nangho dei bang le nangho vet nom bangin imacha video ho kahin bol jou poi. Ka het khamkham, ahilouleh ka bol thei khamkham hitia chu kahin phondoh ji, kahin sei ji, kahin toh ji a, kahin vetsah ji ahin. Mi banga YouTuber thupi tah le incheng tah, hausa tah jong kahi pon kei hi. Hijongle ka kipah in na, hitabanga ka channel jong het man lou kah a 80000 hung lhing ahi chu. Kipah behseh jengin, Pathen damna eipeh u le, nangho jal a hitia hi hung machal to peh jing ding ahi ti pa hi ka kinem lheh jengin na. Adeh a gamdang a um ho ahin, chule Israel gam a um ahin, chule America a um ahin, vannoi leiset a Kuki chate jousen ka channel hi nahin vet kha tei diu ka tahsan in. Adeh a India sunga um, kol ning kol to a um ho jousen nabonchauvin kipa thu kahin sei e. Ipi le kei channel hi ve leu chun, naginchat sanga uva lhasam tah jong nahisah mai thei u na. Ka bol jouse hi imacha official um thei lou ahin. Ajeh chu sum le pai kinei lou vang chu short film ho vel, moral story ho vel, hoi tah tah hin tho a, mipi lunglai tongkha thei jong hi kahin koi ji ding ahin na. Ahivanga tu dinmun a hi, hitia hi genthei tah le lhasam tah a ji le cha toh hinkho mang kahi nalai jeh a hi, ka lunggel ho, ka lungsunga ka geldoh lou ahipon. Imacha official a sum lutna ka kibol jou lou ahin. Hitia chu film album ho ka la a min eikou a ka ga pan le vang chu, chuchu hi jengin na kei thilbol hi. Chule tu chung gal in lang keima hin dan hin ve leu chun gal hung kipat til chun ha pan a kana pangin, ahivanga chu lha ni lha thum jou hoa chu gamdang kana gei a, gamdang a um aphatchom lou dan le, ti sei da ham, kei a dinga kanat lou dan chu kahin kigeldoh jeh a chu, ka ji ka cha toh kihoutoh tah hitia chu kana tohna ho kahin dalhah jeng in. Gamdang a chun kium le vang chu hinge lhase a chu monthly income 20, 30, 40 kimu mai thei hin. Jongle chu jouse chu kahin dalhah a ken hitia hi, ka mi ka sa a dinga toh thei thei tong dinga galkap seh seh hijongle na, media lang kahe poi a, YouTube lang kahe poi a, chule reality a min sol tolo lai man jongle apha khop set hitai tia kahung kigel lha hitia chu gamdang a ka umna a kona kahung kitoldoh jeng ahin. Tuchan hin Pathen lungset in ka lunggel bangin ka um jing nalai jin, ka kipah in kei jong nilhah seh le hitia hi kamat kam ni hin sei a kitilkhouna thu ho ga sei ding kati jongle, mi banga chihna thepna neilou kihi jeh in ka lhasam mama jeng in na, khatvei teng jongle ka lal ji, na ka toh a chol tah kahung lhun teng le YouTube kahin sem ji, ka mit ho ngui jeng ji ahin. Hitia abang bang le bol thei thei, Zalen gam le kidro ho vel eijoh sah u. Ateng le hitia donation bol a, amun amun a VV ho kithopin dinga hitia alhai tol le jeng ji kahin na. Mi hon eingailu mama uvin. Sum le pai jong tam hijongle neocha chan ahin toh jiuvin na. Adeh a kahung lhun a pat a hi hitia hi VV ho dinga hi, sum le pai don ho kana bol. Chule min nong hin kol ji a, 10000 chang, 8000 chang, 20 chang hin pe jong ana um ji ahin na, kei khut na. Ateng ken hiche thip chan a ka ga pe ji a na. Amaho chu toh kihettoh a hitia chu na kana toh ji ahin. Tu chung vang hi neokhat, media kahin manchah, sum le pai jong kahin hol pan ahin. Ajeh chu ahivangin tulai hin kisei jeng na theng pen in koimacha 500, 1000 kal toh ngap cha um ji tapon na. Hahsa mama jeng tan tun, ajeh chu Jiribam lang a dinga hi sum kahin don pat na hin ni thum ni li vel ahi panin ka ginchat sangin lhasam kasa lheh jengin hijongle chu chu ka pohnatna man ahipon, imi isa teu dinga hi pan la soh kei ihiuvin, cheng khat toh ho jong, nampi panpi, lakh nga toh ho jong nampi panpi a, abona kibang ihiuvin na. Chuchun avetsah chu ipankhom lou dan u, ipankhom dan avetsah ahin, ipi hijongle sopite ho, tu chung hi gal hi eiho langa hi athip lai tah tabang ahin na, tu dinmun a eiho lang kiti le Lamka, eimi ho tamna pen ahitan, Churachandpur Lamka lang. Miho hi akhop mong mong jong um tan na. Sum toh toh jeng phat jouse, lhaseh, ahiloule niseh, Pathen niseh a tah sum toh toh jeng a um ahin. Hichu pachat um mama jeng na, khulai ka ga lenna ho a, in housi kiti le, pao ngailou lom lam chu hijongle ka khop val tauve, keihon ko hin toh da tauvinge, choh da tauvinge, sei da tauvinge ti jong atam mama jeng tan. Hichun mipi hon kahin seinom pen chu, eiho hi alangkhat a insung khat a galkap ni le thum um jong i um u na. Insung khat a galkap khalou jeng jong i um u ahin. Hiche ho jouse hi geltoh chet leu hen, tuchung gal a ikisih doh hin khonung teng na, pan na thei thei a pan ilah uva, hitia chu nampi a dia volunteer ho dinga, galkap ho, isamsau ho dinga, cheng khat cheng ni itoh pau hi manlut dan dan hethem leu hen, koima thaset tah lou le, khonung teng le kipah mo tah um im lou diu, ikipah soh kei diu hin na, fel leu hen. Fel leu hen ti dan chu, hung phal leu hen na. Anei lou lom lom chu ipi kisei dam tei tei kiti pon na. Sum le pai don ahi teng le, mi hausa tah jong chu ahung phal umin, chule khankho helou tah jong umin. Mi alhangpi a hi tuchunga cheng khat cheng ni hin kithopi ho hi, a in uva kaga che ji hin tamjo hi na. 100 la ding jong le kaga che ji hi. Ka number hi tulai tah hi, Facebook hin nang social media jong le athang lheh jengin, imacha kahi lou vanga chu. Abang le me joh ho, nupi hon po, jong le ice cream joh hon po, boi, hijat na kapang nom e, hitilai mun chun sum hung la o. Na, tak atam chu hilou, ga kiche a, kipah tah a, kilahpi. Kilahpi ji ahin, hichan a chu pan la um kit ahin, genthei tah tah ho hi. Aha pan lheh jeng uvin, chule gamdang a eimi, koiman ahet phah lou. Government natong ho na. Sepai ho aha pan mama jeng mong, hi 500, 1000, 2000 tia pang jong um ahin. Hichu gal hung kipat a pan a pan ha lah pen hi. Koima pachat lou cheh na ken Indian Army na. Indian Army ti teng a melse in, government noiya natong ho, government solchah ho, sepai ho lungset um mama jeng mo hi. Hung kihoutoh jiu va hitia chu alak alak a po hung pang jiu va, asang asang po hin podoh jiu. Ahivanga koima chan mo seiphatna le hetpehna kinei ji lou hi sepai ho hi na lungset um mama uvin. Soti hung jong le frontline la galkap ma jao nom jiu. Ajao jong chu um nante. Hijongle amaho hi dan anei jiu ahin na. Koi het phah lou a amaho aha pan pen ahiuvin, lo jong anei jiu, 50,000, 60, 70 alo. Ahivanga amaho hi nampi a dinga sum le pai hung kidon ho amu teng lou, it cha lou hi la to jiu. Ipi hijongle, Kukite chan jouse khatvei dinga hi, gal in eilhut gam u ahitan, Jiribam jong peace, peace ana ti vang uva chu tua hi, mipi ho genthei lai tah ahin, mipi ho kau gin ijah lai tah u ahin na. Hijeh chun ken jong, langlhang a dinga joh thei chan a pan kalah ahin, chule alhang mi inpi ho hen nang, village level hijongle, sum le pai kai le don tam, atam mama jingin hijongle, chua mipi hon ina hetthem diu. Phat poh dungjuia hitia sum le pai don ho hung um ji ahin na. Kangpokpi lang hung boi in nang ina pang uvin, Lamka lang boi in nang ina pang uvin, Sadar Hills Moreh lang boi in nang ina pang soh kei uve. Ipi jongle ka nam mite koma kasei nom pen chu lungneo lou ding, kipah tah in eikham kham to jing ding pa hi ahin. Sei ding thupi behseh chu um pon na, guys. Adeh a gamdang a kipah tah le lungnom tah natong ho, Kuki chanu chapa. Ibon uvin pan ilah jing bang uvin pang jom jing kit u hitin, sungsel lou hel in na, Pathen pha ahin sah le gam tum hi anai mama jing tan, Kuki ju chate chenna ding hi na. Ipi hile, eiho le eiho beh ikitosot lou le, imacha lamlhung lou ding ahin. Gamsung uva, alak alak crore crore a pan um ding ahin. Hiche jouse jong ahin pe jing thei diuvin taopeh u hitin. Chule tuchung boina a hi gave leu chun Jiri langa hi mi tamtah in aponat in Jiri lang thusoh hi. Chonpur langa kon Lamka langa pat in, ahilou le, kol ning kol to in. Mi tamtah kitol soh in, amaho jong ipi hung ti diu ham, gal ahin jo diu ham, hung vangse diu ham, ahilou le, kipana thu ahin polut diu ham ti pa, mipin kingah jing ahitan. Ni ni vel ahitan Jiri lang ho thip kit tan na. Hiche Jiri lang jong hi athip tai ti mana chu mo kipa ding ahipon. Jingdung, thaidung, jankhang dunga kana u gin ahin ja kit jeng mai thei in, hijeh hin. Ihat teitei in diu, igol jon diuvin Pathen koma tao jing u hitin. Inam sepai ho, samsau ho, village volunteer ho dingin. Phatechan ijo kham kham pan lau tin Pathen koma taopeh jing u hite o. Kipah e, keima hi imacha hijongleng hitia hi kam khat kam ni a tilkhouna thu kahin sei jing ding, haters jong tamtah kanei jin, eiseipha jong tamtah kanei jin, eimelchih, eitarget jong tamtah hung um ding chu kakihet soh kei jin. Kei vang kahi la thengpen a kasei hi, kami hi dan hi neimu teng le vo nahet ji diu ahin. Hinge kakipah e na sopite ho. Jan hingin jong nana ngalal pen u. Kan neipi toh mukbang kahin bolna chu ina vet tauvin, hicheng chu Israel gam a um isopi hovin gal le tol hijongle Sangboi, najinu kamu nom e, tabang tabang sum le pai hin panpi nange. Hiche nakicho uvin nana khom uvin o ati jeh a chu kahin bol ahin, kahin bolna vang chu like thim deh duh kit nalai na. Kaginchat sangin feedback, comment ahoi lheh jengin, kajinu vang kipa ding katahsan in, kei jong kakipah mama jengin. Hinge kei chu, kisei da ham, atah tah kho ti lom lom a kam tam jong kahipoi na. Camera hi popo neo khat kam tam hi kakichuh ji hin. Mipi hi boring sah man lou ding, kathusei jouse hi. mi nui le kati na vang a comedy mi kahi lou jeh a na, mi nuina thei kaha seidoh lou ahin, ipi hijongle kei hi movie hen nang, YouTube hen nang tah mel hijongle, phat jouse a mi toh kitoh tah a nuikhom ding, totna thu sei ding, kitona ding thu sei ding ti pa hi kachepi jing ahi. Mipite ho nangho support jal a hichan kalhun ahi o, kakipah behseh, damsot uvin lang, kanam mite ho jong naumna jouse uva Pathen in eiching jing tauhen lang, van leiset sempa hingjing Pathen in eiumpi tauhen o. Ipi le tu chunga mun jouse a galkap ho jouse jana sangpen kahin pe kit e. Kakipah e.